Wakamba chene chiyanjika. Mulungu ananena kuti, Lesa wakamba kuti khulupirirana abale wanga, muchomana nomukulumwa umwe. Mukufunika kutsata mawu a Mulungu. Wendi mujalesa. Pano tilili abale ndi ku Chirundu ano kuno, potubete kuchirundu, St Mary St. of Peace. Mary's of Peace olalu muno. Abale wanga, nomatumangu, mukufunika kumuyopa Mulungu abale. Muyo omwamileta. Apa abale wanga, mawu ya Mulungu yanena kuti, awa lino majaleta amba kuteteni, usaphe, utapipe, usabe, utapi, usachitire umboni wonama, utachiti mana kupesa buterenge, usachite chigololo. Utachiti mumange. Abale wanga, mverani zimene akunena Mulungu. Nomene pangu nomuchopeka kamwahamaleta. Apa abale wanga, sitinakakumana gulupu kuno kamba kachikondi cha Mulungu. Kwene tikupondeka mabunga mabunga kamoka mwamileta. Ndikukuuzani chilungamo abale, pompano. Yakasipepena ano potwiwe. Chilungamo chimene ndingakuuzeni abale, Matipeni ngotikata wano bantu. Mawu a Mulungu anena kuti, Matwale zamba kuti, si wonse amene amakamba ati, "Ambuye, Ambuye," kwamba kuti mwami mwami, kuti azalowa ufumu kuti wakumwamba, vayakuchira kukwanikwa kuti, koma yekhayo amene achita oyo uchita luyendo lwalesa kufuna kwa ineyo. Kuyenda kwangu. Abale, tiye tichenjere. Nomalunga mahatuchenjere. Osati tikakhala tizingoti, "Eh, Ambuye Mulungu, eh, Ambuye Mulungu, eh, Ambuye Mulungu." Iminde kuti kwine kuti kasawa kuti mwami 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 kuya uli. Pati zimene uchita ndizosakondwesa ndi Ambuye. Koma ndini mwami iwe. Usiku uli kuchigololo, ulowa wanthu, ukupa ukupa.